Oruguuto orutongoziibwe okutandika okukorwa n'orwa Kashekure Musheesha kuza Bugarika hamwe n'okuruga omu netiwaaka kuza Ngoma aha katare rwine oburaingwa bwa kiromita 24 kandi rurikumaraho miriyoni 150. Nituza kushara eki tweta okugureedinga, tukarishepinga, tukakompakitinga. Okushara enguuto okagibumba okagikompakitinga na kiri eky'okukompakitinga bantu mwe tiharimu guravo. Tiharimu maramu. Inginiya wa disiturikiti ya Rwampara Albert Bahana ashabire abatuura okurekyeraho omuze gw'okwigaza emifuregye ei barikuba bataire omu nguuto ezi okutwara amaizi ekirikureetera enguuto zarahuka kusiisikara omu disiturikiti egi. Abandi abantu nibataba emifuregye eyakubaire neyiha amaizi ahagati y'oruguuto erikugaza aheeru oshanga atakwenda garuha omu rutookye rwe, ekyo nakyo kandi n'ekizibu omu nguuto ezo. Turonkinge oruguudo rwaitu oru orwa Busheesha Kikonkoma, Kashozwa, Bugarika Road. Omuny'ishengyero wa Rwampara East Julius Tusiime Karuhanga okuriire okutongoza oku, ayorekire okukwatwaho ahabw'oruguuto rw'akareere kuza Bugarika orwaba rwine kukorwa hamwe na n'oru. N'obu twakuba omu kuteekateeka okwangye, naaninshaba kandi ndikuhamisiriza ngu tunoobwe. Turonde oku turarabyemu tubanze turukore motorable then in the next financial year tuziteeke among the priority roads tureebeke ngu twarangiraho sente twarukora gye rwaahwa. Kwonka naaniinyenda ngu mukimanye, batakaashara kandi orwo orwaruguru bakagira bata, bakarutsigaho kandi ti ruguuto ruhango munonga. Ahakuba nyowe kanso eyaapaasingire bajeti egi, niinye naabaire ngizire nta, ngikiikiize. Mbwenu tinkupaasinga ekintu reero nyencakare okangira ngu ngu eki naapaasingire tikyo. Kandi na n'omu bihandiiko kigizire kiti. Nitutunga eizooba ningira twije omu motoka yaitu tupime kilomita ezi yaagamba ni zingahi. Zaaba nkye murabemu, murabeyo nawe omuwakore. Rdc wa Rwampara nashaba abatuura ba Mwiza okukora munonga bakaganyirwa omu nguuto ezi bariyo nibashara omu kicweka kyabo. Babaire nibaseera ebitookye byanyu. Hati omuhanda gwaba murungi, twaza kutunga emotoka nyingi zirikwija kwakiira ki? Ebitookye. Nikimanyisa ebitookye byaza kutunga ki? Akatare. Iwe ari haihi n'omuhanda ota aha muhanda. Omuntu haza abazira b'okwe niyemerera, rdc araba okwe ayemerere agure ekitookye akore ki? Agyende. Abatuura ba Mwizi borekire okushemererwa ahabw'okugira ngu oruguuto rwabo rwakutandika kukorwa ahakuba babaire bashobangirirwe bataine burabo. Kwonka twasiima hoona aribo tusiime kugira ngu yaatugarurizaho ebyashenyukire, enguudo zoona arimu naazikora arimu naazitereeza mbwenu ezi eshaaha mazima nitumuhagira. Ahabwa TV West ndi Aidan Bataringaya.